Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Hi chan ah hin bu thlen Khrihfa hna an chuah hlan pi bia a si caah Khrihfa ti tikah Catholic bu pakhat te lawng a rak ummi a si i a hremmi Khrihfabu cu Catholic hna an si ti kha ahohmanh al khawh a si lo. Bu ṭhen Khrihfa hna nih Nero siangpahrang uk chan ah an i sim khawh rih deuh lo caah Catholic bantukin bupi tuanbia le Khrihfa hna temtuarnak kha an hngalh rih lo caah zaruk le 66 he pehtlai in an hngalh khawh lo le an duh paoh in an chimmi zong hi khuaruahhar awk tlak a si lem lo. Cu ve bantukin bupi tuanbia an ngei khawh lo ca le an hngalh khawh lo caah caan a hau ruangah zei bantuk in thil a um ning a si ruangah Johan nih zaruk le 66 hi aho khi hmuitinh sawh a duh i a hleng in a ṭial ti kha an ban an phan khawh ti lo i atu chan tu ah nambar zaruk le 66 cu cu pa a si kha pa a si tiah an ruah phanh khawh tawk in an chim cionak hi a si. A bik in Catholic RC Pope luchin hi lungsiaherh ngai in a ruatmi hna an um pah len. Cu hna nih cun Pope luchin ah Vicarius Filii Dei tiah ca a khenh i cu number cu vun fon tikah sahrang nambar zaruk le 66 a si. Cucaah Biathlam a ngan 13 a hme 18 chung i a ṭialmi zaruk le 66 hi midang si loin Catholic RC Pope a si ko an ti i cakei chiandeih a sual ngaimi ṭih zong a nung ngaimi vawlei pumpi kha vawlei nawl ngeihnak in a uk hngami a si tiah an ti. A taktak a ngaingai le a hmaan ningin kan chim ahcun aho Catholic Pope luchin hmanh ah Vicarius Filii Dei tiin ca a ṭial cu chim lo. A zei bantuk cafang pakhat hmanh ṭial le khenh a um lo. An chim ningin a ṭial ahcun atu chanthar hi tluk i pehtlainak a ṭhami radio, television le computer, internet chan ah hin kan theih kan hmuh khawh ciomi a si hnga. Asinain ahohmanh nih tadinca Radio Revelation le Internet zei bantuk ah zeitik caan zeitik ni le cuka hmunhma ah kan hmu ko. Number zaruk le 66 Vicarius Filii Dei a ṭial ko timi tette pakhat hmanh an um rih lo. A hmu kho te ding zong an um lai lo dah. Zeicahtiah a ṭial lomi le a um lomi cu a zei cu dah an hmuh khawh rua hnga mu. Cuti a si ruangah nikhat hnu nikhat in a ṭhangcho i aa thleng lengmangmi vawleicung pehtlaihnak le kan vawlei mi a ṭhancho bantukin i pehtlaihnak le thawngthanh theih khawhnak a ṭhancho cuahmah chin lengmangmi chan ah a si lomi bia mihlen thawinak in a chim lengmangmi hna ca zongah a lamthluan a biachim lengmang ve ko i an mihlen thawinak zong cu a nuar le a ran ning tawk in zohlennak le ningzah hmaichiatnak an in ve ko lai. Thlichia cu hrang len ko hmanhsehlaw biatak sining cu kham loin a dir peng ko lai i kan chan nih a kalpi bantukin Catholic bupi cu teinak aalan put in a ṭhang chin lengmang ve ko lai. A cheu nih Pope cu sahrang a si tiah hramhram in phuh a duh caah sahrang nambar zaruk le 66 kha a si khawh chungin a tanglei bantukin an hei tuaktan ve. Vicarius Filii Dei V number panga I number pakhat C zakhat A tungyah R tungyah I pakhat U panga S tungyah F tungyah I pakhat L 50 I pakhat I pakhat D 500 E tungyah I pakhat Vicarius kan fonh ahcun 112 Filii kan fonh ahcun 53 Dei kan fonh ahcun 501 Susu pawng in zaruk le 66 a zapi zaruk le 66 theih awk aa tluk aa tluk lo tiah tinak an si. Pope luchin hi voikhat hmanh a hmu bal lomi nih siseh, a cunglei cafang hna hi Latin holh a si i a hmu bal lomi le a rel bal lomi an sinak kong ah siseh, a sullam an hngal lomi kong ah siseh, Pope luchin ah zei cafang hmanh a ṭial fawn hoi lo i a si khawh chungin li kha a ton i midang an hlen chin hna tikah a si tak ko rua tiah an zum i a hlen chin vemi hna zong an um chin lengmang ve. A taktak le a sining kan chim ahcun Pope le a cunglei Vicarius Filii Dei cafang hna hi pehtlaihnak zeihmanh an ngei lomi an si i nambar 666 hmuh khawhnak dingah hramhram in an kawl chommi cafang le lih an tonmi a si ti kha theihpiak khawh an si. Hi bantukin cafang le nambar tuaktanmi paoh hi aho acozah hmanh nih hnatlakpi in chuahmi ca le rikhiah piaknak a um lo. Hi zong hi U panga tiah an ṭial caah a si. A ngai kan ti ahcun U panga aa tluk ti a um bal lo. B belte hi panga he aa tluk ti a si i Rome number ah panga cu V tiah a si caah V ngi hmiachin V ngi hmiachin panga tiah ti a si hnga. An ṭialmi hi a hmaannak in vun rempiak hna ahcun 666 chungah khan U cu number panga he aa tluk lo caah 666 minus panga 661 a si hnga. A cunglei kan ṭialmi zong hi mah tiin nan tuak lai tiah rikhiahnak le ceihchahmi a um bal lo. Mah bantuk tonchom hrokhrawl fimnak zong hi sullam ngeimi a si lo caah capo nichuak sei awk men fang khi a si ko. Mah bantuk khuaruahharnak a niam tukmi zong hi fimthiamnak taktak zong si loin chambaunak a ngeimi hna i hruh khuaruah deuh a si caah Catholic chim loin a leng mifim hna zong nih sullam ngei lo tonchom tuaktannak men a si caah cohlan cu chim lo an hlon chih diam cangmi a si. Mah sahrang nambar hi biathlam chungin lakmi a si i a ṭialtu profet Johan nih Greek holh in a rak ṭialmi a si i a si lo pei tiah Latin holh in pei aho nih a lehpiak dih hnu ah a kuatmi a si ko cu timi dirthawhnak le tette khannak pakhat hmanh a um lomi a si. Hi tuaktannak le Sanskrit thiamnak hi Sing Paul nih Timote sin a cakuat voikhatnak i a ṭialmi mi a cheu nih cu fimnak cu kan ngei an ti i zumnak kha an ngah diam ai tiah a ti bangin an fimnak nih an zumnak tu kha lamping ah a piarter hna.